Radosław Bicz. Dialog. Znowu słyszę głos obcy. Ten głos w mojej głowie. A co myślałeś, że nikt się nie dowie? Nie mogę znowu wciąż kłócić się z tobą. Lecz wtedy w ogóle nie będziesz już sobą. Ty znowu pragniesz mnie stawiać przed prawdą. Nie będzie dla ciebie to krzywdą żadną. I znowu się czuję niepewny rozumu. Ha, może do tego samotny wśród tłumu? Ja nie chcę, nie umiem i mam cię już dość. Przestań, nie ja, to świat dał ci w kość. Jednak przez lata umiałeś być cicho. Zbudziło mnie w mroku czające się licho. Myślałem, że dawno już ciebie wygnałem. Ja jednak cichutko tylko tu spałem. I co chcesz ode mnie? Jaka jest prawda? Jesteśmy jednym. Zagadka to żadna. Więc pomóc mi pragniesz, czy może zatracić? Pomogę ci duszy do końca nie stracić. Myślałem, że w końcu zaznam spokoju. Kiedyś na pewno po stoczonym boju. Z kim? O co? Jakim? Dlaczego? I czemu? Ze światem, by sprostać istnieniu swem. Rozumiem. Pragniesz, bym doznał olśnienia. I przyjął od życia ból obrażenia. Czy wtedy kiedyś będę szczęśliwy? Sam sobie odpowiedz. Ten dialog to zwidy.